Gurui jora himale te bosi gurui. Abo hai kaino kaisa patimung tini tola sikorni ongoi khoroksa takuk bufang tana hinui bwsalabai kunui khlaiui bolongo thangui bufang tanlai bro bufang yathego klaiui bwsalani yatheg bai thangka aboni yagulo oserai no khwai hospital o tubujaka phiaba sukjaya nukhung himaba belaino rang gurui wngmani bagui tabuk kaham kai doctor narimaya angui tongo belaino khairokma singsa angui tongkha o cherai aboni bagui lukurokni thani kisasuk subasu sanka bono kaham kai nari hamri nanani bagui khapangni maya gnang takuk tei bukuk song screen o rijak bank details so kisa norokni je suktui subanani ngthun hunui koimani se tane thanga cherai de thanga nihong ko sai tong ha tan ni kheu phon yang thang nang bai thanga yakong je sobane ang tapu ro jo ja ju ba bai jang no go mai geri go phon se mai misa lai ya sa ngai to an cherai de thanga nihong ko sai tong ha bu tan na de yakong thang nang de yakong bai thanga sira go mai misa lai ya phon go gam khong so bang tere tang khae ya sobana choba bai ge ya no ja